Evet arkadaşlar, önümüzün kutu açılımına geçtik. Dat korna arkadaşlar. Tabii şu an göstereyim, açınca göstereceğim. Hadi ürünümüzü açalım. Vay, ürün hediye paketinde gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Neden kavgam? Ürün hediye paketinde gelmiş arkadaşlar. Atıyorum. Çok çıkartamadım. Haribo yollamışlar. Haribo'nun ağzı açılmış. Hayır, buradaymış, pardon. Tamam, bunu sonra hallederiz. Haribo yollamışlar. Haribo hediyeye bak be. Ama bu erimiştir çok. Neyse. Ne diyor? Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanmanız dileklerimizle. Siparişiniz ıvır zıvır. Neyse. Kan şeyini tanıtıyor. Şimdi açalım arkadaşlar. Abi şimdi açmışken bunlar da şöyle patlatmaktan geçmek. Oo. Neyse. Açıyorum. Açtım. Oo, come on. Ne olmuş buraya? Şey olmuş. Neyse. Evet. Şöyle. Ters gösterdim. Şöyle. 60B yazıyor. Neyse. 510 Hz, yani bu ince. 12 volt ince. Bu 410 Hz, yani kalın ses. Arkadaşlar içinden bunu boşver. 2 tane aparat çıkıyor arkadaşlar. Şu aparatlar çıkıyor arkadaşlar içinden. İnceymiş, evet. Arkadaşlar biz bu konuyu ne yapacağız? Bisikletin çatalları var ya, ön gidon. Onlara yan taraflarına şu şekilde bağlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde olacak yani. Aynen şu şekilde olacak arkadaşlar. Bu şekilde bağladıktan sonra çalıştırabilirsek çalıştıracağız. Büyük ihtimalle şu sorun olacak. Şu küçük gibi galiba. Burayı büyütmemiz gerekecek yan keskiyle falan. Neyse. Hadi şimdi bu kornanın sesine bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle 12 volt bir akümüz var. Yani şuraya koyalım, bayağı dağıldı. Şunları atalım yere gitsin yani. Şu köşeye. Şu bıçağın ağzını kapatalım. Şöyle 12 volt bir akümüz var arkadaşlar. Birine artıya, büyük herhalde. Birine artıya, birine eksiye, birine artıya bağlıyoruz. Umarım çalışır yani, ne diyeyim. Bu ince ses. Şu da kalın ses arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kornanın sesi böyle. Gayet güzel arkadaşlar. Efsane bir ses çıkartıyor. Ben bayıldım şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi bunun bisiklete montajına biz bir geçelim. Biraz zor olacak ama halledeceğiz onu da. Hadi bisiklet montajına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu elimde gördüğünüz şu yerlerini ben bantladım. Aparatlar vardı, onları taktım ikisinde. Galiba şu tuttuğum zaman şu eksi oluyor. Şu da artı oluyor yani. Şuna. Şu da şu şekilde. Hadi arkadaşlar, şimdi montajına geçelim. İlk olarak şu 15 anahtarla 17 geçti. Bu olur. Mi getirmiştim. Şu 15 anahtarla şununla. Evet arkadaşlar, şu aparatı çıkarmıyoruz üzerine. Şunları hemen çıkartalım. Takayım ben. Ölçerek yapın arkadaşlar, işiniz de kolay olsun. Şöyle 10-11 anahtar olacak arkadaşlar. 10-11 anahtarını ben bunu sıkayım.
üzere şöyle oldu. Gösteremedim. Şöyle. Hadi şimdi bisiklete takalım. Arkadaşlar da şuralar bu kadar geniş değildi. Küçüktü, buraları ben genişlettim. Yan keskiyle kestim. Haberiniz olsun. Şöyle içeri böyle getireyim. Şuraları büyüttüm arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi montajına geçelim. Invincible. Sonuna takacağım kamerayı kullanmayın. Bakın. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Yani böyle yerlerimi yerleştirdim. İyice. Şu salanması gayet normal arkadaşlar. Çünkü şunlar çok sert malzeme değil. Sağlam bir malzeme. Yani gevşek bir malzeme. Ondan sallanması gayet normal. Hadi şimdi kablosunu yapmaya geçelim. Şöyle arkadaşlar 3 metre 0.75'lik 3 metre yani gayet fazla, hatta yeterli bile. Yani fazla, çok fazla hem de. Evet, bunlar uçlarını hemen şöyle bir açıyoruz. Şöyle bir açalım. Yani 3 metre fazla ama halledeceğiz bakalım bir şekilde. Şöyle bakıyla çalışacağım. Zaten göstermiştim size. Yukarıdaki bakayım görünüyor mu? Görünmüyormuş. Şurada bir alarm var. Onu da öyle çalıştırmıştım. Bunu da öyle çalıştıracağım arkadaşlar. Şu aküyle. Akünün yeri de şu ortada. Şimdi aküden şey yapacağız, alacağız enerjimizi ama yani çok aküye gitmeyeceğiz. Anahtarla birleştireceğiz bunu. Yanında şöyle bir anahtar var. Şu kornayı çalıştırmak için. Şu anahtardan var. Yanında şuraya bir tane daha bu anahtardan koyacağım. Bu alt şuradakini yapacak. Yanındaki de şu aşağıdaki de kornaları çalıştıracak arkadaşlar. Ben bunların bir montajını yapayım, işini bitireyim. Size de o zaman göstereyim ben arkadaşlar. Hadi şimdi ben bunun yapımına geçeyim. Like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sonra yaptım. Şöyle göstereyim size. Şöyle ayarlayayım. Kamera eline alayım. Ne oluyor sana? Bakın şu korna, şu baştaki, bak, şu ortadaki, şunun soldaki şu düğme, şu. Evet arkadaşlar, bakın böyle bir dizayn yaptım. Bunların artısı eksi yok galiba. Evet, şöyle şuradan getirdim kabloları. Burası bir dağınık oldu ama düzelteceğim orayı da, merak etmeyin. Akü de şu arka tarafta, şurada. Aküyle gösterelim. Akü de şurada arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube'da ben bunu araştırdım, bisiklete şu dapta kornadan takan var mı yok mu? Ben bulamadım. İlk yapan benim arkadaşlar bunu YouTube'da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Şimdiden videomu beğendiyseniz, yani şimdiden derken videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.